see on saade sulle , kui sul pole päris ükskõik , millise autoga sa sõidad . tere kuulajad , Autotund on tagasi stuudiost , Tarmo Tähepõld , Martin Mets geenisuudiste portaalist ja täna meil on ühte , ühte suurt fookusteemat meil täna ei ole , täna on palju erinevaid väiksemaid aga selle eest , selle eest väga, väga rahad, ägedad väga ja huvitavad ja vastuolulised teemad . on ju , mina osalesin liiklusõnnetuses , siis õigemini pealtvaatajana ja tegelikult virtuaalmaailmas , et mitte saatele väga sellist traagilist sissejuhatust teha . sõitsin elektrilise hipibussiga , korraks saame puudutada jälle minu eksklusiivseid välisreise , sest ma külastasin ühte riiki , mida ma kunagi varem külastanud ei ole , ja siis üks paar asja veel , aga mis ma siis oma nädala , nädala asja alla liigit- , liigutasin , tegelikult see on isegi natuke suurem teema , nii et me sellest väga kiirelt üle ei lähe , või tegelikult , mis sinu sellest nädalast meelde jäi ? Mina jäin lihtsalt mõtlema selle peale , et hästi palju räägiti nüüd sellest , et aastaks kaks tuhat või aastal kaks tuhat kolmkümmend viis keelustatakse ära need uute sisepõlemismootoritega autode müük ja , ja ma ei taha üldse rääkida nüüd nagu sellest , mis siin see tavapärane teema on , et kas laadimisvõrgustik või elektrivõrgustik peab vastu ja , ja kus need kõik tulevad , need asjad , aga minul on pigem nagu teine küsimus , et et see ju kõik tuleb sellest Fit for 55 , sellest Euroopa Liidu teemast ja et kas nagu , kas nagu Eestis ka keegi nagu tegeleb selle peale või mõtleb selle peale nagu tõsiselt , et see on nagu kaheteist aasta pärast , see on tegelikult päris mis pikka aega ja samas ka päris lühike aeg , et kui sina juba ka vanema inimesena mõtled tagasi aastasse kaks tuhat üksteist , et ega see oli ju alles . et tegelikult et mul on tunne , et mis me nagu riigina teeme praegu , mis on need tegevused , et selleks , et nagu päriselt nagu valmis olla , et okei okay, , kui te tahate nagu seda teha , te olete nõus , et , et seda peaks tegema , siis mida me teeme ? mul on tunne , et me ei tee nagu täna nagu riigis nagu mitte midagi , et kuskilt Riigikogus ka seesama Fit for 55 see kuskilt koputati niiviisi läbi , keegi ei eriti selle teemaga , no ütleme otse , et selle teemaga eriti ei tegeletud , veel vähem sellega , et seal selle elektriautodele ülemineku teemaga ei tegeletud . ja nüüd ongi see küsimus selles , et okei , keegi ei ole sellega tegelenud , aga allkirjad oleme andnud ja nõus me sellega oleme , et me seda teeme . et mul on tunne , et juba ammu peaks kuskil nagu hakkama nüüd selle , selle peale nagu mõtlema , et kuskil mingeid kraave kaevada , et okei , kui see laadimisvõrgustik nagu peab vastu , või noh , elektrivõrgustik . kaitsekraave sa mõtled või ? ei , see, see on , see on eraldi teema , kuhu ma tahaksin ka kohe pärast veel öelda , aga oota natuke . et tegelikult , et, et , et ainus asi , mil , mis nagu on , on see , et meil on elektriautode ostutoetus ja see veel on ju , et uute kortermajade ees peavad olema need kaabliotsad . ja mulle ei tule küll rohkem midagi pähe , mis nagu on . ja need on ka sellised , üks on selline Keskkonnaministeeriumi asi ja , ja teine on ilmselt kuskilt ma ei tea , MKM-ist või ? aga ühesõnaga , mul on tunne , et siin on nagu palju muid asju , et kuidas me nagu päriselt selleks valmis oleme , et , et ütleme , et kui juba kaks tuhat kolmkümmend nagu , nagu siin on räägitud , et ega see uute sisepõlemismootoritega autode müük , eks ta hakkab vaikselt nagu ise ära kaduma , et aga , aga kus siis see , okei okay, , see on juba olnud kaheksa aastat , on ju , et kus meil nagu , okei okay, , ma saan aru ka , et see ei toimunud niiviisi , on ju , et ja on kõik läinud , nüüd on teedel ainult elektriautod . ei muidugi , et see on pikk üleminek , onju , aga tegelikult nagu kas me tegeleme riigiga , riigina tegelikult tegeleme sellega , kas valitsuses kuskil on mingid , kuskil ministeeriumites ka mingid paberid ja asjad valmivad , et tegelikult üle Eesti oleks see laadimisvõrgustik nagu tõesti selline , et et see kõik oleks kasutatav , et see oleks mugav ja mõistlik ja , ja lihtsalt mitte , et me ei andnud ühte allkirja kuskile mingile paberile , et jaa , jaa , muidugi see Euroopa Liidu asi , me oleme nõus , teeme ära , me ise selle peale ei mõtle , et küll see asi siis tuleb ja , ja siis , aga see , tegelikult see aeg , ma arvan , jõuab kätte nagu , nagu rutem . jaa , ma saan aru , see oli sul selles mõttes natuke nagu monoloog , sest ega minu vastus on , et ma ei tea , ma ei tea , kas on mingid paberid , see on hästi paperid, või ei , ei , sa ütlesid tegevustest tegevustes, , tegevusest tege... ma ei oskagi öelda , et mis tegevusi , selles mõttes , et kui me vaatame puhtalt avaliku laadimisvõrgustiku , mis puudutab siis nii-öelda äri , noh et mitte see , et kas nüüd iga inimene kodus , toome jälle selle lollaka , mida kõik , mitte lollak , aga noh , aga kui kõik inimesed Lasnamäe üheksakordses hakkavad la- , noh , nad ei hakka niipea . Hetkel ei sõida nad ka kõik uute autodega , eks ju , mis vastaks mingitelegi Euroopa nõuetele , et et avalik laadimisvõrgustik , ükskõik kui palju sellega on hetkel , sellist tehnilist jama , mida me kogu aeg kajastame , äpp ei tööta , see on see nii-öelda early adopting , et noh oota äh, , aga ma toon äh, early adopting võrdluse sulle , et esimene iPhone tuli vist välja aastal kaks tuhat seitse ja kui me seda elu , kui ma ei eksi siis... , kui me seda elukaart nüüd nagu vaatame , siis see põhimõtteliselt oleks sama , et mis Euroopa Liit võtab aastal kaks tuhat kaheksa vastu otsuse , et aastas ka- , või et aastast kaks tuhat kaheksa , enam nupuga telefone müüa ei tohi . et tegelikult , kui ma mäletan , et nuputelefonid olid ka natukene sellised nagu pistik hübriidid , et nad veits olid juba targad ja nendes olid mõned äpid ja nad ei olnud päris nutitelefonid veel . aga ei , nüüd me teeme kaks tuhat kaheksa niiviisi , et nüüd me lähme üle . et küsimus on lihtsalt see , et kas inimesed kõik olid nagu valmis selleks , et kaks tuhat kaheksa nüüd minna kõik iPhone'i peale üle . kaks tuhat kaheksa , oot-oot-oot-oot kui nüüd oleks öeldud kaks tuhat kaheksa , et kaks tuhat kakskümmend , ehk siis täpselt see kaksteist aastat , mis praegult on jäänud , on kaksteist või ? kakskümmend kolmekümne viieni , jah , kaksteist aastat , siis kaks , aastal kaks tuhat kakskümmend olidki kõigil nuputelefonid . oot-oot , sa , sa nüüd äh, , ei , me ei saa võrrelda seda nagu aastatest , sellepärast et see nutitelefonide areng oli palju kiirem ja äkilisem kui te , autode oma , kui me mõtleme tagasi elektriautod , praegu kaks tuhat kaksteist , oli väga hea auto väga . Auto, ei, ei, valikut on praegult samas äh, väga palju . ja , ja, ja siis äh, kõik valik on äh, sellise äh, iPhone'i hinnaga , et kui me võtame telefoni saa... võrdluse jälle , et sa ei saa, saa, saa osta , sa ei saa osta sellise soodsa Androidi hinnaga endale mõistlikku telefoni või mõistlikku autot , mis kõik ära teeb , on ju , et sul ei ole vaja seda iPhone'i . et me ei ole minu meelest üldse selles olukaares seal praegu . no veits oleme . aga mis sa... siis , mis siis see kümne saja 800... eurone Android on , mis ma nii see kümne kuni viieteist tuhandene või isegi olla selle Nissan Leaf . see on täpselt , see on täpselt see kasutatud kõik... auto . no mis siis , aga see on see kõik alumise otsa iPhone , noh või mitte iPhone , vaid kõige alumise otsa mingi Android , noh millega jah , see on nutitelefon , sa saad sellega Google Maps'i kasutada , aga kui me räägime näiteks selle mingist vastupidavusest , selle tarkvara uuendustest , selle kaamera kvaliteedist aga mis see uus on... auto on , mis see uus auto siis on , mille ma saan osta , mis on selle mõistlik Android , kolmsada eurot ? no praegult seda , praegult seda ei ole aga me ei ole ka ju veel selles kohustuslikus kohas , see on kaksteist aastat . no okei okay. , võib-olla siis me oleme riigina kaksteist aastat tagasi me olime Mitsubishi i Miievi juures . nii , sa te räägite , et see on väga hea auto ju ? kes seda rääkis okay, ? <laughs> keegi riigi... ei räägi , et Mitsubishi i Miiev on hea auto . Okay, ma ei saa aru lihtsalt , mida see riik praegu tegema on, peaks . igale ühele mulle kümme tuhat eurot andma . kas kõik ma? peavad üle minema siis sellele tuhat eurot maksvale iPhone'ile ? sest valutelefone enam ei müüda ei pea , siis ta ostab kasutatud auto , sest et kasutatud auto ongi see nii-öelda odav Android . sa ostad selle kasutatud kas elektriauto või sa sõidad oma kasutatud sisepõlemismootoriga autoga edasi , millest viimased toodetakse , see oleneb juba autofirmast endast , kes on eks ju öelnud , et nemad juba kaks tuhat kolmkümmend ei tooda ühtegi , see ei ole Euroopa Liidu poolt kinnitatud , ja nad põhim- võivad... , kuule , Saksamaal avati ju , on mul õigus , söe elektrijaamu , kui siin asi ventikasse läks sõltume seda , et kui meil selgub aastaks kaks tuhat kakskümmend seitse või aastaks kaks tuhat kolmkümmend , et poisid , et selle asjaga meil nüüd küll välja ei tule , et meil on varsti , tuleb teine prantsuse revolutsioon , kui me nüüd ühtäkki ütleme neile diisel- või bensumootoriga Glia omanikele , et sina täna enam sõitma ei või minna , siis muudetakse ümber , noh . siis tuleb see , et no vot jah , et sellel , ma ei tea , tarbijagrupil on lubatud või et autod kuni selle massiga on lu- , noh , et ma täpselt ei saa aru , et mida siis riik üldse teha saaks peale selle , et tohutult hakata siis raha meile kõigile peale viskama , et ongi ei, rahe, kui ma ei, räägin , et pigem peaks ikkagi seda taristu ehitamist nagu toetama ja see , see on ikkagi ütleme , et kui kuskil ikkagi on vaja nagu kaableid vedada reaalselt kuskil riik võiks anda taas, selle ampri, ampri , ampritasu näiteks jah , et umbes riik ei , riik võtab selle kulu enda kanda , et pagana amper ei maksa sada viiskümmend kuus eurot , eks ju ehk siis võtad , ma ei tea , kakskümmend amprit tõstad ja sul on mitme , mitmetuhande eurone väljaminek . mis siin kunagi öeldi , et ühtesuur . point on nüüd see , on ju , et kui riik võtab vastu sellise otsuse , et jah , et me , meie ka Eestis , me läheme üle , on ju , siis , siis nagu tasuks nagu <laughs> . mis seal riigil val- , mis tal valida on <laughs> ? ei ole , ta võib avaldada arvamust seal , ütleme , et praegu , kui oli Euroopa Parlamendis oli hääletus , oli , oli ka eestlasi , kes on ju , ei olnud nõus või kes nii jäid erapooletuks , on ju , hetkel selle noh , ma selles mõttes ma ei tõmba kindlasti mingit EKRE mütsi pähe ja ma olen väga Euroopa Liidu poolt , aga ütleme , ütleme otse välja , et selles asjas me oleme ikkagi suhteliselt seal elektriauto tagaistmel , lihtsalt sõidame kaasa ja püüame siis saada parima tulemuse , mis saab . ja , ja mina ei näe seda , ma ei näe seda nii traagiliselt , noh , miks need inimesed , kes praegult jaksavad , minna uut autot ostma , mis on noh , kui me võtame kõik arvesse , siis me nüüd teeme järgmises Autoleht Ekstras , teeme niisuguse , nagu me teeme neid edetabeleid , uued autod , mis maksavad kuni kolmkümmend tuhat eurot . ja kui ma hakkasin praegu , ma hakkasin hilja seda nimekirja kokku panema , noh niimoodi esialgsed , siin istume meeskonnaga maha ja siis valime välja , kui sa võtad nagu selle auto , kus vähegi nagu noh , ütleme , et sa tahaksid , et sul ei pea kogu aeg need tagaiste inimesi täis olema , aga noh , et tal oleks seal kellelgi võimalus istuda , ehk siis ma ei tea , ütleme , väike keskklassi auto , natuke varustust ka , eks ju , moodsat , selles mõttes , et kui sa ei taha seda moodsat varustust ja kõike , siis sa ju lähedki ostad , kasuta auto , kui sa tahad seda vana , noh et sulle ei meeldi , et mingid ekraanid , et sa arvad , et kaks tuhat kaks , kaks tuhat kolmkümmend viis , et see , see , see ongi nii pagana kauge ? kas või see juba , kõik need hinnad ja asjad , ma ei ütle , et me kõik oleme siis nii rikkad , elektriautod on siis nii odavad , aga kas turg liht- , ta ise kujuneb , me ei saa , ma ei turu ise kujunemine toimiks natukene teistmoodi , selles mõttes , et siis , kui on , sellest ma olen ka korduvalt rääkinud , et kui üks asi on parem , ütleme elektriauto , siis turg paneks ise selle paika ja inimesed ostaksidki seda . Siin, siin me jõuame nüüd , siin me jõuame nüüd inimloomuse tumedatamatena pooltele , miks mina mingites küsimustes ikkagi pooldan riigi sekkumist , sest kui ma ei ole seda siin saates veel korduvalt öelnud , inimene oma loomuselt on üks igavene , no on ütleme , et paras , mul tulevad ainult ropud sõnad , käkk , käkk , kui sa talle ei ütle , et ei, mingil põhjusel meil on vaja , et me enam inimese, ei sõida kõik V kaheksa mootoriga . sa pead inimese oma kasu sinna mängu tooma , oma kasu on see , et meil on see vana toode , mille , mis on küll teile armas , aga ei no kui aga kui see vana kallis, toode hetkel tehniliselt ja, ei ja, saa veel , ta ei saa siis meil kõrval on uus toode , mis on nii hea , mugav , odav , elektriautoga sõita ju odavam kui sise- ... jaa , aga see tootmine on kallis , sa ei saa seda odavalt müüa praegu no. , et ainuke , kuidas seda siis inimesel odavaks teha , ongi see , et ri- , riik viskab ei tea , riik ei tohiks raha peale visata . no just , noh , tehnoloogiliselt taristusse , teedesse . okei , ma ei tahtnud üldse sellest nii pikalt ei , aga see oli väga hea vaidlus , millega ma noh , on see , et me , meil justkui nagu oleks praegu siin tohutu nagu valik , et kas sa , kas selle vastu oled , et midagi tuleb nagu selle saasta ja kõige selle , et see taandub ju sellele , midagi me peame tegema ja, . jah , jah , jah , ja nagu , nagu ütleme niiviisi keegi kuskil otsustas , et lähme praegult seda elektriteed , võib-olla aastaks kaks tuhat kakskümmend üheksa on A , mingi uus tehnoloogia tulemas , B , selge , et see tee ei vii mitte kuhugi , mis sa arvad , et siis pannakse lihtsalt jõuga aastani kaks tuhat kolmkümmend viis sama otsusega välja või ? ei panda . Ei, ei panda jah , aga lihtsalt mille peale , üks asi veel , mille peale ma mõtlesin lihtsalt , et ma tahtsin seda diskussiooni nüüd küll ära lõpetada , aga ei saa , sellepärast et mõtlesin lihtsalt selle peale , et kui me võtame nagu sedasama kaksteist aastat , siis selle aja jooksul u on muutunud oluliselt ökomaks . ja sama aja jooksul elektriautod on muutunud mitte ökomaks . et kui me võtame sinnasama , sinna Liivi juurde tagasi , mis oli kümme , viisteist tuhat või selle sama Imijevi juurde , siis väiksed akud , keskkonnakahju palju madalam , nüüd pannakse sinna kolm korda suurema aku autosse sisse , kolm korda rohkem kaevata , kulud on vist saja kilomeetri kohta veits ka tõusnud keskmiselt , et lihtsalt nii palju seda kola on seal sees , et mina sest auto läinud argu... mugavaks selle pärast lihtsalt jah , et Leaf , Leaf ja I- , las see olla , Leaf on esimesel pool on ka Leaf ka suhteliselt basic auto , noh selles mõttes , et ta on ikkagi nii baas , ta on see , mida me räägime praegu ilmselt noh , mingi kahekümne tuhande euro hinnaklass tavaautodel , noh et mõte, muidugi , nüüd kui ma... sa sõidadki luksuslikku ma toon selle lihtsalt laia vaate , et need, need asjad on tulnud üksteisele lähemale . okei , aga nüüd nii , aga ma ei tea , ma , ma pärast tulen ühe selle teise teema juurde , võtame siit kohe , kuna me oleme selle elektriauto raja peal , siis <laughs> naljakaid juhtumisi , naljakaid juhtumisi elektriautodega sõitmisest . mul oli nädalavahetusel Volkswagen ID.Bus e , see on nüüd see uus versioon nii-öelda sellest kunaegsest legendaarsest hipibussist . aga al- , alustame kohe sellest , kui te- , mingist asjast tehakse uus versioon , siis on see küsimus ei , see on disain see on disain ah, . Lihtsalt nimi ja disain , ma lihtsalt mõtlengi , et kas see uus versioon , et seal on kaks asja , et kas see on nii-öelda äh, remake või on see remaster . Remaster on see , et seal on mingi- minimaalselt äh, äh, muudatusi , lihtsalt see sisu on uus äh, mm. , remake on see , et põhimõtteliselt teeme nullist kõik uuesti ja ei, ei, paneme tanne... sama brändi peale . jah , ikkagi , ikkagi see remake , ta on ikkagi selles mõttes nii-öelda siis homaaž ja kasutab sama disainikeelt , selles mõttes kui me räägime vana hipibussi elektriliseks tegemiseks , siis selle nimi on re- , elektromood ehk restomood , et kui lihtsalt kogutaks need vanad bussid kokku , et noh , seda lihtsalt ei ole võimalik tänapäeval teha , sest see ei vasta mitte ühelegi turva ja mis iganes nõudele . tegemist on tegelikult tehniliselt ju tavalise Volkswageni elektrisõidukiga , kus on seitsekümmend seitse kilovatt-tundi kasutatavat akumahtu , kus on needsamad mootorid , õigemini siis selles autos ainult üks tagasillal , kus on sama ekraan , kõik see , ühesõnaga tavaline elektrivolksvaagen , lihtsalt teistsuguses kestas ja see teebki sellest muuseas praeguse Volkswageni valiku kõige parema elektriauto , sest see lihtsalt on nii funky , sellega on päriselt hea sõita , sa istud nagu noh , kes on sõitnud kaubikuga , et sa alguses mõtled küll , et noh , mina olen ka niisugune mul on endal niisugune madal sport- , sedaan , et istud põrandal ja hea tunnetus maanteega . aga tead , kui sa sinna istud , sinna kaubikusse , sul tekib kohe see kaubikumehe , noh niisuguse vaatad , ma sõitsin tänaval ringi ja ma vaatasin , et ikkagi see isteasend on nii palju kõrgem , et ka mingitele sellistele Volvo XC üheksakümne meestel mulle tundus , et mu pea on natuke isegi kõrgemal kui nende oma ma saan aru , et liikluses on tegemist olulise asjaga ? olulise asjaga . ei , see ei ole mingi ego küsimus , vaid see , et ma istun veel kõrgemal , mul on veel parem nähtavus kui neil . Aga ta ei ole selles mõttes selline funky matkabuss , et tal on ikkagi tagumine rida on lihtsalt nagu tava- , noh , ta on ikkagi nagu sõiduauto või siis linnamaastur küll , aga lähevad need tagaistme-seljatoed täiesti lamed- , pagasipõhjaga moodustavad täiesti tasase pinna , nii et sa tegelikult saad sinna tõsta sisse madratsi ja sellega siis ka nii-öelda noh , kasutada seda , ma ei tea , hipina . ma lihtsalt äh, saan aru , et tegemist on selles mõttes ikkagi nagu noh nagu, , nagu puhtalt nagu brändiga , et ikkagi tänapäeval sel- , see, see , miks see popiks sai , oli see , et sa omal ajal , et ta oli no nüüd vist juba viiskümmend , nelikümmend aastat tagasi , et ta oli meeletult odav ja, ja vastupidav . ja ta liht- , nii lihtne oli see õhtus , jah , sest et toona , toona sa said kõik , kõik ruumi , mis sul ütleme , automõõtmete sisse või siis kere vahel jäi , noh , kasutada ära praktiliselt , sul ei olnud , keegi ei nõudnud seal pakseid turvatalasid , neid crumple zone või noh , ühesõnaga mm -hmm. turvalisust ja ma tahtsin hinna juurde jõuda . hinna juurde , hea , see on ka kõige kallim Volkswageni <laughs> elektritoode et mina sõitsin loomulikult pressiauto , esimene , esimene , kui te nüüd lähete , ma ei tea , kas te saategi seda see aasta osta , neid on Baltikumi müüdud praeguseks juba kakssada , noh , inimesed hakkavad järjest kätte saama , aga noh , loomulikult see on nii popp toode üle maailma , Volkar ei jõua neid nii palju toota , ma ei tea , kas te see aasta osta saate , aga kindlasti tellige kahevärviline . sest et noh , sul pole mõtet osta Volkswageni hipibussi remeiki , sest et ma mitmel ähm, , mitmel äh, Volkswageni esindusel on see auto näiteks sellise oranžina , üleni oran- , noh , ja siis on juba jah , kui sa eest vaatad , ta on see hipipuss , aga üldiselt natuke nagu viskab multivanni sisse , seda uut multivanni , et miks , noh , kahevärviline . mul oli , see ülemine osa oli valge , sihuke õrna vandlitooniga ja alumine osa oli roheline . ja sees oli täpselt samamoodi hästi hele sisu roheliste aktsentidega . hipipuss peab selline olema , noh , mis , muidu pole mõtet minul oli , ütleme siis automeeste keeles , täis pauk , ehk siis põhimõtteliselt kõik asjad olid peal , puudu oli kolmsada kuuskümmend kraadi kaamera , seda tõenäoliselt lihtsalt sellepärast , et järjekordselt , et seal on mingid elektroonikakomponendid puudu , et kui neid ootama jääda , siis noh , see buss ei jõuakski kunagi turule . ja teisena ma ei ole saanud Volkswagenilt kinnitust , aga mul on kahtlus , et sealt , sügav kahtlus , ja ma loodan Volkswageni nimel , et see nii on , sealt oli puudu ka soojuspump . ja , ja see auto maksis siis seitsekümmend viis tuhat eurot . kas see on see soojuspump , millele see soojuspump pannakse hiljem , siis kui see saabub või ? kas ei olnud mingi selline teema , võib-olla ma olen nüüd segamini , aga kuskil mingi , mingite toodetega ma olen , ma olen selle päringu , jah , ma olen selle päringu saatnud , et kas , kas sellel oli soojuspump ja kas seda saab järelpaigaldada ja palju see üles, maksab ? ma tahtsin lihtsalt öelda seda , et , et ma vaatasin seda autot ja ja see nagu ei meenutanudki mulle esimese hooga seda , seda Volkswageni vana hipibussi , vaid see meenutas mulle hoopis tänu sellele , et sellel uuel on neid aknaid ju vähem natukene . ja, ja , ja tal . et ta meenutab mulle te, tegelikult seda Toyota HiAce'i mm -hmm. te, . tegelikult , vaadake seda , noh okei okay, , mul kunagi kodus nagu oli see , mitte endal on ju , aga , aga perel ja , ja siis kuidagi nagu see , see ees , see kumerus ka , okei okay, , nüüd ta nagu kumerab , aga ta meenutab pigem seda vana , seda üheksakümnendate Hi-S-i . ma nüüd ei teagi , millise pildi ma panen selle saate päispildiks , ma lihtsalt Martinile näitan , et noh vaata , et näiteks külje ja profiilt ees ta ei näe , aga on ikka päris noh , selline noh , ikka päris äratuntav , kihvt . aga kui sa oled jah , aknad , muuseas need vana hipibussi aknad on väga oluline asi , sest et praegult kui sa lähed nagu ostma omale , siis näiteks need issand , kas see oli mingi kakskümmend kolm akent või mis need üleval katuse ääres pisikesed mm. , et need kahekümne kolme aknaga versioonid on nagu , need vist lähenevad äkki lausa mingile saja tuhande eurole sellele hinnale . ja siis , et kas sul ees oli nagu üks aken või oli split window , aga see selleks , ühesõnaga seitsekümmend viis tuhat eurot , muidugi mitte odav . Nii , kuhu ma sealt jõudsin , nii , aa , see ah, soojuspump , nüüd me jõuame selleni , et mis asi sellest autost oli , Volkswagen , oli see , et terve see talv on kahjuks mulle sattunud , ma loodan siin enne talve lõppu veel paari teist kontserni ka jõuda proovida , on sattunud erinevad Volkswagen Grupi elektriautod ja no ei , ei toimi . mis ei toimi ? Sõiduulatus ei toimi ja energiatarve . selle bussiga ma sõitsin üksinda , sõitsin jällegi Tallinnast Tartusse , sõitsin maanteel , täiesti normaalse , jällegi ma ei rallinud , keegi mulle veel saatis mingi õpetuse , ei , elektriautoga tulebki teistmoodi sõita , sa ei tohi niimoodi kiirelt , sa pead sujuvalt minema , mille peale ma kohe natuke enda sees , järjekordne veresoon lõhkes , aga teise koha pealt ikka kiidaks , küll nüüd elektriauto on hea kiirendus ja äkiline , aga ma seda kasutada ei tohi . ühesõnaga , ma sõitsin kasutada, kui sa ei sõida pikka maad ? jah , ma sõitsin normaalselt ja hästi normaalselt ja mu keskmine tarve oli kogu aeg üle kolmekümne kilovatt-tunni saja kilomeetri kohta . või millest see asi on ? ma kahtlustan , et kuna ma nägin seal Alexela tikupoisi , siis Alan Vahti , kes oli võtnud proovisõiduks omale , et nädalavahetusel maratonil minna ka idbusi , nemad olid tulnud Tallinnast sinnani , tal oli veel üks inimene autos , natuke oli tal seal ka noh , seda suusavarustust kõike , ja tema ütles , et temal oli kahe , kakskümmend kaheksa koma kaks sõidustiili vahe siis . see , või siis on see , et äkki tema autol oli see soojuspump , sest see on hästi suur vahe , see on nagu kodus . et kas sa üritad oma kodu soojaks saada sooja puhuriga , kus on sees nii-öelda see, nii see hõõgniit , eks ju , siis lihtsalt puhub sulle . või sul on see õhksoojuspump , mis on palju nagu ökonoomsem uh . -huh. nii et lihtsalt see kütusekulu oli lihtsalt nii metsikult kõrge , et see on täiesti nagu noh , mis tähendab seda , et selle seitsmekümne seitse kilovatti aku puhul me räägime jällegi mingis- umbes kahesaja kolmekümne kilomeetrisest sõiduulatusest . nagu kõik need Volkswagen Grupi autod mul see talv on Aga olnud . mis see lihtsalt, lihtsalt nagu kõrvale , et mis see kolmkümmend pluss nagu rahas tegelikult tähendab , et kui sa sealsamas tikupoisis laadisid nagu ? kiirlaadijas , jah , et kui ma panen sinna , noh umbes , paned viiekümne kilovati jagu , paned viiskümmend korda , see on kakskümmend viis eurot ja siis ma saan sellega sõita umbes siis kaks , kakssada kilomeetrit . no ühe otsa siis Tallinnast Tartu põhimõtteliselt . et noh , jällegi , kui ma olen ka , kui ma juba, juba ütleme , tikupoisi jõu , jah , ühesõnaga , see oli see jama , noh , ekraan ja see kõik , ma ei , seda ei hakka , et see mind seekord väga ei hävinudki , sest seal bussis oli muidu nii hubane olla ja aga ta sõitis selles mõttes suhteliselt vaikselt mit, , mitte , mitte ülivaikselt , ikkagi see rehvi ja tuule müra natuke , aga hästi kindlalt , sest kui ma järgmine päev tulin tagasi , siis oli mingi väike niisugune lumesadu olnud , teed olid päris vastikud ja ta on tagapeoline ja kui eelmist Volkswageni ma olen alati kippunud nagu , et sa ikkagi tunned seda tagaotsas natukene nagu noh , loomulikult elektroonika hoiab kontrolli all , siis see bussiga oli küll asi täitsa niimoodi rahulikult . Lihtsalt väga ei tohi kinni jääda , sellepärast et see on ka üks Volkswagenite viga , et sul ei ole mitte ühtegi võimalust seda veojõukontrolli täiesti välja lülitada . ja ma ei räägi mitte selles mõttes , et , et siis driftida kuskil parklas , vaid selleks , et kui ma vanemate maja ees tagurdad väravast välja ja mitte ma jään , noh et ma ei tagurdu kraavi , vaid väike kallak on ja sa oled lume sees , noh , ja siis hakkad nõksutama seal , aga sa ei saa nõksutada , sellepärast et ta poov ära , noh , ta ei lase sul teha seda kaapimist , et sa saaksid omale mingi raja sisse kaapida , no sain välja ilma lükkamata , aga natuke tasub ettevaatlik olla . Ühesõnaga , ID buss , noh , kõik need asjad kõrvale jättes on ikkagi jube kihvt auto , et kui ma ei oleks see inimene , kellel meeldib õudselt kogu aeg teha pikki sõite , siis ma päris tõsiselt tahaksin oma ID bussi . kõik see kõrvale jätta , lihtsalt sellepärast , et kõik vaatasid , see on , see on nii äge auto , mulle meeldis see on selline tore hobiauto teiseks autoks , jah . noh , näiteks pereteiseks autoks . jah , selline , selline äge, äge asi teistmoodi , ma , ma saan ka aru tegelikult , et miks see on nagu äge et, ja, okay. , et jaa , okei , su meelest on kindlasti rohkem siin . ja sellest mulle öeldi , et vist see aasta peaks esitletama ka sellest natuke pikemat versiooni , mis annab siis juurde selle , et saab ka kolmanda istmeri , jah . hetkel sinna kolmandat istmeri ta ei saa , siis hakkab saama ja siis ta muutub selliseks juba päris praktiliseks pereautoks võiks saada siis ka natuke suurema aku või parema selle aku mis iganes tarbe tarkvara . aga sellega seoses oli noh , minu , mina ja minu laadimine . kõigepealt ma siis Tallinnast tulin , Tallinnast ma , see on , seekord ei , sõitsingi välja mingi kuuskümmend protsendiga , ma teadsin , et ma lähengi kas siis Mäo ristis sinna CircleCase'i , kus on tasuta , või kui seal on kõik kohad täis ja järjekord , et siis lähen Tiku poissi ja maksan . Tiku poisis , ühesõnaga , Mäos esimest korda sain kohe löögile ja korraks isegi sain seal täitsa üksi olla . laadimiskiirus oli niisugune sada kümme kilovatti korraks tun- , seda võimsusega , lubatud vist on , või maksimaalne on sada viiskümmend , sada seitsekümmend . laadisin täis . ja kuna kedagi teist seal ei oodanud , siis ma saingi täitsa täis laadida . no et oleks nagu hea kindel minna . aga siis tead , kui hästi see kus Eestis levib , tuli , tuli kõne , üks tuttav helistas , kuule , sa tulid mul ID-bussiga vastu maanteele , ma ütlesin jaa , mina tulin . ma vaatasin , et tikupoisis , et on üks , üks tikupoisis ka laeb . mina olin näinud Instagramis , et alanvaht on teel , eks , mõtlesin ah , nagunii vaht , tegin peatuse . ja rääkisime juttu , tegime pilti , sõitsin Tartusse . nii , see on nüüd see koht , kus hakkab jälle elektriauto elu pihta . mul on järgmine päev vaja Tallinnasse tagasi saada nee. . ma ei viitsi hommikul laadima mõtlesin , et ma laen siis noh no, . aga sul ei olnud sellist kohta , et lähed nüüd kellegi juurde ja no, mida sa lähed kellegi juurde , noh , tal peab olema siis vähemalt see tööstus , aga mul ei olnud sellist tööstusvooluotsikutki . see tähendab just seda , et ma panen kellegi aknast sisse selle . ei , ei olnud . ja siis läksin Lõunakeskusesse . seal on Enefit Volti laadija , mul oli Enefit Volti kaart oli autoga kaasas , panen laadima , et noh , rahulikult siis hängin seal Lõunakeskuses , eks oli ka tund aega juba sõidetud nagu oligi vaja puhkust , nagu ma irooniliselt siis seal täheldasin sõpradele . mängin seal Lõunakeskuses , vaatan , mida kõike osta , mida kõike mitte osta , kõne , helistab Alamvaht . kuule , et vaatan , et sa oled ka siia Lõunakeskusse jõudnud . mul on niisugune mure , et ma üritasin siin , eks ju , Eleporti laadida , aga et seal ma ei saanud , et mul mingi jälle see äpp ei töötanud , mul on mitu kontot ja öeldi , et äh, klienditeenindus töötab ainult üheksast viieni , kuule , kas sa saaksid selle Enefit Volti otsiku mulle anda <laughs> ? olgu , Alan , hea loo nimel , miks mitte ? Läksin Lõunakeskust välja , ajasime jälle juttu , elektriauto mehed , eks ju , andsin talle selle otsiku , siis tema ütles , noh , ta tahab jõuda Otepääle , homme on maraton ja sealt siis noh , järgmine päev , et ta tahtis samamoodi jõuda Otepääle nagu hea varuga . noh , et sa ei pea hommikul või peale maratoni hakkama nagu muretsema ehm. . Läksin ise kesklinnas kvartali alla , panin laadima ja vaatasin siis kvartalikeskuses , mida mitte osta . ja nali tuleb sealt , et kuidas siis järgmine päev , noh , kuidas mina siis teile jagasin seda chatis, oma chatis , oma sõpradele , noh , et kui siis ma jälle , ma olen nagu , hakkan Tallinnast tulema ja ma olen kolmanda laadija küljes , selleks et saada nagu järgmine päev muretult koju . järgmine päev laadisin veel korraga tikupoisis juurde , aga ja kuidas seda kuidas ta vormistas oma Facebooki . noh , olen vaatanud , täielik elektriauto fänn ja ma saan seda aru , noh , ta ongi , inimene nagu tahab kogu selle jamaga tegeleda ja siis sa oledki ikka täiesti teise nagu mindset'iga ilmselt . ja ilmselt on see kodulaadjad ja kõik ja siis tema kiits , jube kihvt tiikupoisis , nägin teist ID-bussi ja siis me kohtusime jälle Lõunakeskuse parklas ja ja jõudsin Otepääle , mul on kakssada viiskümmend viis kilomeetrit range'i kui miks sul on , sellepärast et sa kõigepealt noh , pidid seisma Tiku poisil , siis sa pidid sõitma Lõunakeskuses , et need kakssada viiskümmend viis ei jäänud sulle ju Tallinnast tulles järgi , need sa laadisid kahes kohas , noh et mul on selle mindset'iga natuke raske . ma pean muutma ennast ma... , mul on aastani kaks tuhat kolmkümmend viis aega sellest nagu Vingatsi , Vingatsi mõtteviisist üle saada jaa , üks asi veel tegelikult , mis sealt nädalavahetusest mitte ainult sinult , vaid , vaid ka mujalt jäi silma , on see , et selle võ- , heleportiga oli mingid jamad ikka igal ja, pool jälle . ma andsin selle bussi pühapäeva õhtul ka Peeter Koppelile arvustamiseks , kellel küll ei olnud pikka sõitu , aga ta , viisaka inimene , tahtis mulle , ta arvas , et mul on veel vaja sõita , et ta paneb natuke noh , et ta ei too mulle nagu tühja bussi tagasi ja siis juba , juba siis kirjutab mulle , kuule , et on okei okay ka , et mul on kuusteist prossa järgi , et ma ei , ma , ma ei saanud jälle seda Eleporti laadijat kesklinnas tööle , et ma ei viitsi . ma ütlesin , hea muidugi , noh mul ei ole oluline , et et ma ei tea , sina vist ütlesid , et Eleport läks Boltile või ? ei , ta läinud tervenisse , väikse okay. osaga , viis protsenti . see , see on , see ei ole jah , põhjus ilmselt . ühesõnaga siis ma nüüd , kui saade lõpuks laivi läheb , siis ma olen valmis taaskord kirjadeks , kuidas ma kasutan elektrirattut valesti , aga jumala eest , see kolmkümmend kaks kilovatt-tundi sajale , mis ma Tartu-Tallinn lõigu peal sain , oli reaalne , oli ilma kiusu ajamata , sõidetud normalrežiimis , ilma sport , ilma nagu painutamata ja ma tuletan , tulen nagu algusesse tagasi ja ma tuletan sulle ühe asja meelde , et kuskil Androidi algusaegadel oli see , et , et päris mitmed telefoni funktsioonid ja asjad olid kinni ja sa ei saanud kasutada ja siis oli see , et Retsid rääkisid , kuule ruudi enda telefon ära , tee see ära , sa saad kõike teha , kõik läheb jumala hästi , tee see ära , see on sunda aega , lased mingid asjad peale , tõmba see ROM äh, kuskilt veebist äh, sa... ja tee seda ja siis on kõik jumala super , tead ära üldse muretse . ja , et sa selle välja tõid . sellega peaaegu keegi ei tegele , seda ei ole vaja teha ja , ja mitte ainult Android , et ka esimene iPhone , millel on muuseas ajakirja Digi , mille te kunagi siin ise avaldasite taas , selle arvustuse , ei näinud küll iPhone , esimesel iPhoneil suurt tulevikku ja minu arust kas oli järeldused , tegemist on nišitootega või midagi sellist ? jah , aga see number üks tegelikult seda tal oligi . just , aga ka seal olid ju need , kes omale lasid siis kellelgi USA-st tuua , siis nad kasutasid mingeid krediitkaarte , et saada nagu üldse App Store'ile ligi , ma ei tea , kas see oli mingi läbi VPN-i , et noh , üldse saada mingeid äppegi omale , oli ka tohutu häkkimine . ja see on väga hea võrdlus sul , et tänapäeval on elektriautode omanike ja noh , seoses on ei täpselt needsamad , need häkkerid . Nende enda autod , et lihtsalt saaks nagu ilma seda ah, asja tööle . sellega seoses see Volkswageni , nende , algatasin kohe isegi grupis teema , näiteks jään seisma korraks , mul on vaja midagi tagant võtta . mul on vaja korraks tagaistmel , ma ei tea , laps ajas midagi maha , mul on vaja minna para- , eesse , andur püsikiirus hoid- , noh , oli hästi lumiseks , läks kogu aeg , et lähen seda puhastama . nii , kui ma astun maha juhi istmelt , jääb auto seisma , kõik pimedaks . mul , ma ei tea , mul raad- , mul on Android-auto ühendatud , mul podcast käib , eks ju , ma tahan korraks autost välja minna , kõik läheb pimedaks . ühesõnaga , minul on tavaline siis see , et minu tee äärde jääb see pakendikonteineri , siis vahepeal kui ma käin , et noh , ma sõidan sinna , ma ei jäta mootorid seisma , ma lähen autost välja , võtan selle pakendikotid , viskan ära , panen tagasi , mul samal ajal saade ka käib , onju , et ühesõnaga sellisel juhul alati auto jääb seisma . jääb seisma ja siis küsisin , et kas kas on mingi tehete järjekord , kuidas see ei juhtuks nii , et äkki ma lihtsalt , äkki on kuskil menüüsügavustes aga see on mingi, nagu et... öko point on sellele jah ? ma , ma ise , see on minu enda teooria , et tänu sellele kuskil paberil on siis ametlikust kulust saadud umbes null koma null null üks kilovatt-tundi tarvet jälle maha , sellepärast et on välja arvutatud , inimene väljub autost noh , nelikümmend seitse tuhat korda ja siis ei ole sellist äkki mulle hakati pakkuma seal , Volkswageni omanikud , kellel on nipukaga tõmmatud istme alt andur kinni , ehk see , et kas keegi istub juhi istme peal , et jätks mulje , nagu seal keegi kogu aeg istuks . keegi on ostnud omale selle turvavöö otsiku , et kui sa selle paned lihtsalt turvavöösse , et siis ta ka kasab... saab või, või et enne istumist , et pane selja tagant turvavöö kinni , et siis ta ja siis või et tuled autost välja , aga siis sirutad jala sisse , hoiad piduripedaali ja paned , nagu seal on see seisma käima nupp , et vajuta seda , et siis kõik läheb uuesti käima . noh , jah , aga ta on selle ajaga jõudnud mul , telefoniga ühendus ära katkes , siis ta hakkab noh , uuesti ennast üles lugema , see Volkswagen tarkvara ei ole maailma kõige ki- , noh , tundub lihtsalt nagu nii loll , et ma pean , et lihtsalt , et okei okay, , fine , las ta olla , palju talle see meeldib . aga ma tahaks , et menüüs oleks opt in , opt out , et don't auto , stop my car , something , something , vot . nii , jube hea lugu , jube , jube hästi läksime käima . nii , aga sa vahepeal Bolti juurde jõudsid , ma saan aru , et saame sellest teemast nagu edasi rääkida , mis tegelikult oli üldse sinu nädala teema ? see oli mu nädala teema . sellega oli see , et sügisel oli uudis , kus Bolt teavitas , et nemad hakkavad ette valmistama teenust , kus inimene saab ise oma auto anda Bolt Drive'i nii-öelda rendiautoks . see , et sa tänava peal mitte ei võta ainult nende neid Toyotasid ja mis neil seal on , Škodad , vaid masinapark suureneb , sest sinna liituvad ka eraisikute autod . põhimõtteliselt kõlas justkui nagu näiteks autolevi , ainult et Bolti platvormil , et see tehakse kõik palju mugavamaks , äpid , jutud , noh , iseenesest ju kihvt . et võiks ju võidelda , eks ju , autost noh , et auto on kogu aeg sul kasutuses . no et... seal peaks olema see pigem , et sa teenid lisaraha . ja teenid lisa , ei ongi , just , et see, see selles mõttes , et su, su jah , et sul noh , kõik need arvutused , mis näitavad , kui palju auto seisab jõude ja et kuidas see auto siis teenima panna see oli minu enda nägemus , et see teenus oleks ju tegelikult paljudele päris võib-olla hea teenimisvõimalus . tegin siis taotluse , panin oma kaks tuhat seitseteist aasta Alfa Romeo sinna ülesse , aga see oli hästi , mitu kuud oli vaikus . ja nüüd siin see aasta on nagu ärgatud , mult mitu korda helistatud , küsitud mingeid täpsustusi ja lõpuks saadeti mulle leping . ja see teenus ei ole üldse see , mis ma arvasin , vähemalt hetkel ma olen ka Boltiga sel teemal , ma räägin ka kohe , mis Bolt ise siis selgitas , praegu ta on niimoodi , et sa siis kirjutad lepingu alla , siis noh , vaadatakse loomulikult su auto üle , kas kõik on korras , pannakse kirja , juhul kui on kuskil mingi täkke , pannakse sinna see seade , mis aitab , noh , seda uksi avada , kinni panna , eks ju , äpiga , pannakse Bolti kirjad , kleepsud , Bolti kirjad pannakse , kleepsud pannakse ja see auto võetakse sinult ära . mis tähendab võetakse ära ? see tähendab seda , et sina sellel hetkel , kui see auto on Bolt Drive'is , sa oled selle lepingu nendega neile andnud , sina seda autot kasutada ei saa , kui sa just ei lähe Bolt äpist <laughs> . aa , kui sa teed näiteks , et kolm kuud palun , sinna on auto kolmeks kuuks või , mis see leki , lepinguperiood seal oli , mul peas ei ole , ma vist lugesin välja , et see on vist , kas see oli noh , näiteks , et kui kuus kuud , et siis , siis see kleepimine ja kõik see on nagu Bolti kirjadega , et kui sa näiteks teed noh , kaheks nädalaks , seal on öeldud , et sa saad seitsmepäevase etteteatamiseks saad iga , noh , oma auto tagasi . loomulikult keegi ei võta niimoodi , et noh , et ole nüüd omaette , et see auto on meie . aga siis ilmselt sa pead mingid kulud , et nad ei tule , ei kleebi ja ei paigalda neid seadmeid ja ei programmeeri selleks , et sa saaksid kahe nädala pärast selle auto tagasi võtta . sellepärast on seal mingid need perioodid . aga jah , et sellel hetkel ainuke võimalus mul oma autoga sõita on see , et ma lihtsalt äppist leian ta ülesse ja saan sõita ja see nagu ei ole ju noh , minu jaoks ei ole see kindlasti selle asja eesmärk . no lihtsalt remargi korras ütleme , kunagi ei kavatsenudki oma autot ära anda ja siin on see , mida ma olen ka varem rääkinud . ma olen andnud kunagi varase ammu , kui Airbnb tuli oma kodu välja mõned korrad ja mul ei ole sellega mitte mingit, mingit probleemi . et issand , keegi ööbib minu kodus , no õudselt vastik , et noh , sest ta sööbib , ma sõin seal päris hästi , saab Airbnb's valida , kellele sa ikkagi annad . et ja aga lihtsalt koduväärtus sellega , et keegi seal sees nädalavahetusel ööbis ei kuku . tõenäoliselt . tõenäoliselt ja noh , kui keegi satub sinna , kes lihtsalt selle ära trash'i või noh , nagu puruks peksab , no siis on kindlustus . auto väärtus kukub iga sõidetud kilomeetriga ja ta kukub topelt , kui tegemist on rendiautoga mäletame juba , et Jeremy Clarkson sõitis kunagi Uus-Meremaal võidu James May'ga , kes sõitis purjekaga , maailma kõige kiirema autoga , milleks oli rendis toetud Toyota Corolla . ja täiesti kindel ma ei arva , et keegi muu autot tahtlikult , noh , nüüd niimoodi , et nagu ma lihtsalt tuletan meelde selle , et sellel nädalal kuskil ma nägin , uudis vist oli Delfis , et CityB ja Bolti juhte kontrolliti , kümme protsenti neist olid alkoholi- või narkojoobes . nii et ära , ära muretse , iga kümnes sinna auto renti ja ta sõidab sellega ka täis peaga . et , et isegi , kui jättes kõrvale sellise tahtliku või kuritegeliku käitumise , siis on ikkagi erinev , kas inimene kasutab oma autot , ta näeb , et on mingi hästi kehv tänavalõik , kas ta paneb sealt lihtsalt rahulikult niimoodi noh , nii üle , nagu ta jumala eest tahab kuidas või ta ise, kuidas ise paneks ? või ta mõtleb , no ta mõtleb sellele , kas ta peab seda autot remontima või mitte oma raha eest . aga okei , see selleks võib , võib-olla , võib-olla paljudel ongi , mida siis Bolt mulle ütles , et keda nad hetkel siis antud mudeli puhul näevad kliendina , et see on pilootprojekt , sellest ma saan aru , et see ei olegi veel mingi , et eks nad ka ju katsetavad ja otsivad , et noh , kui tegelikult neil autosid niimoodi platvormil ei ilmu järelikult siis projekt ei tööta . aga et see on inimestele , kes on näiteks mõelnud loobuda pereteisest autost , aga ei ole valmis veel nagu päris maha müüma . prooviks , äkki saab ühe autoga , äkki prooviks autovaba elu . et ma annangi kuueks kuuks ära ja vaatan , kuidas mul see esimesed kuus kuud lähevad . kellelgi seisab see lihtsalt noh , nii tühjalt kogu aeg , et tundub majanduslikult mõistlik . Eh, noh , minul see nii , ta seisab mul päris tihti , aga ühesõnaga , mina ei annaks , aga teine , see on nüüd minu see nagu noh , lihtsalt minu jaoks on auto tähtsam asi kui võib-olla paljudel teistele , aga teine oli see , mis ma selle eest teenin . ja eks igaüks arvab oma autost , et noh , see on maailma kõige parem auto . aga , aga ma siiski arvan , et mul on suhteliselt mitte veel noh . palju sa sellest teenid ? auto , sissejuhatuseks mul ei ole võib-olla päris premium-klassi ehk Mercedes-Benz Audi , aga ta on ikkagi nagu päris niisugune korralik auto , sportlik , uus , suhteliselt väike läbisõit , kõik need asjad . mul pakuti selle auto eest vist oli viissada nelikümmend eurot kuus . no liisingumaks segatab ära vist või ? liisingumaks , nii . mingid , seal on loomulikult see auto saab ka mingi Bolti-poolse kindlustuse , nemad maksavad selle perioodi jooksul kõikvajalikku remondi , kui seal tuleb , eks ju , mingeid asju katki , keegi sõidab niimoodi või lihtsalt läheb mingi asi katki , et selle võtad niimoodi enda kanda , aga näiteks kuna mul on liisingiauto , siis mul kaskokindlustus on kohustuslik . aga kaskokindlustus peab olema seal siis selline , mis katab ka see , et see on rendiauto . ma hakkasin täna tegema , et vaadata , kui palju mul kindlustus tõuseks , aga ükski see nii-öelda see kindlustusagregaatorid ja need ei anna praegu niimoodi välja , nad tahavad sulle teha no et võta meiega ühendust , me teeme sulle pakkumise . aga see kindlasti ei ole odav , nii et lüües kokku minu praeguse kasvukulu , liikluskindlustuse , liisingu ja mul ei ole noh , nagu mul ei ole nagu ülikallis auto selles mõttes , et ma jään miinusesse . ma tõenäoliselt jään miinusesse . läbi , kui , kas see tulu oli kuidagi seotud sellega , et palju seda autot päriselt kasutatakse või lihtsalt palk maksab ? praegult pakuti mulle sellist , Fixeda . seal on ka , alguses , kui see jutt oli , see on mingi kaheksateist eurot päev , aga kaheksateist eurot päev korda kolmkümmend , oled , arutaja ei ole . aga ei, siin lihtsalt nagu see tuleb suht sama . aga siin on see asi , et , et see , minul on nagu tuleb jah , täpselt sama , et ongi , noh . et, et , et lihtsalt ma tunnen , et see on rohkem nagu selline Bolti nagu majandusmudel , et okei okay, , nad võivad neid liisida ja nendele neid siin sada fliiti võtta , sada autot sealt ja sada autot sealt , aga , aga need on kõik neil nagu arvel , et lihtsam on see , et kui nad veel lihtsamini saavad liisida asju , et see , see pigem nagu tundub nagu neile nagu majanduslikult mõistlik niiviisi , et nad saavad seda autode hulka nagu lihtsalt tõsta ja, . jah , jah , ma arvan ka ja , ja ilmselt mingitele inimestele , kellel on kas ma ei tea , automüügi platsid , et sul ongi , seisavad mingid autod , mida keegi ei osta või on , ma ei tea, hästi suure läbisõiduga , et seisavad jõude , sa ei maksa nende eest liisingut , nad on sul välja ostetud , eks ju , seal võib kellegi jaoks olla nagu ärimudel . aga tavainimese jaoks , kes tahaks lihtsalt oma autoga natuke vahepeal raha teenida , ma siin praegu ei näe seda ärimudelit . vot . nii , aga räägime millestki ma ei tea muugust... me , me juht , juhatasime saate alguses kõik teemad , rääkisime ära aga , aga võib-olla me kõik ei peakski see , see saade käsitlema või ? meil on nelikümmend neli minutit saade käinud , aga no okei okay, , kuna ma ütlesin , et ma olin liiklusõnnetuses , siis äkki ärme seda ripakile jäta praegult . et ma käisin Tartus , käisin kohtusin Gunnar Meinhardiga , kes on teinud ühesõnaga , hästi aastakümneid tegelenud liiklusohutusega , teinud doktoritöid , ta näiteks teeb ka koolitusi või siis õppetundja nendele , kes on näiteks korduvad rikkujad või on teinud mingid liikluses kõvasti paha , kes saadetakse siis sinna kohustuslikku nagu tundi , et kuule , pead minema , et ennem ei ole mingit juttugi . Aga ühtlasi arendab ta ka sellist virtuaalreaalsuslahendust , mis samuti hakkaks , võiks , tähendab , ta ei hakka , mingit kokkulepped ei ole , aga pärast seda , kui ma <laughs> seda nägin , ma ütlen , et see peaks olema kohustuslik , esiteks kõikidele noortele ja teiseks ka kõigile meile . kas ta on nagu natuke midagi sarnast , nagu ma ei mäleta isegi , kus see oli , aga kunagi lubede ees ma puutusin kokku sellise asjaga , et sind pandi sellise tooli peale , mis oli seal kaldel reltside peal , kinni ja siis lasti sind lahti ja siis noh , see on umbes pauk , mis tuleb kümnekilomeetrise sõidukiirusega , midagi sellist väga <laughs> analoog no, lahendus , tead , see oli see , et , et see esimene , esimene kasutusala oleks kindlasti just need olukorrad , mis puudutavad riskikäitumist . mitte nüüd , et kuniks virtuaalreaalsus jõuab selleni , et sa teedki õppesõitu , et nüüd on siin punane tuli , sealt tuleb puss , pööran vaikselt , et seda mitte praegult . see on see , ühesõnaga mida ma nägin , see oli kaheksaminutiline klipp . ja ma ütlen , see oli selline emotsionaalne Ameerika mägi või noh , kui ma selle ära vaatasin , see oli pärast seda , et noh , okei okay, , ma ei istu kunagi rooli ja ükski mu laps ei lähe mitte kunagi ühtegi liiklusvahendisse . aga see oli siis nagu video või see , et sa ise sõidad neid valikuid ? ei, ei. , see oli arvutigraafika , hästi tehtud , seal oli kasutatud reaalselt kaksteist aastat tagasi juhtunud liiklusõnnetust , kus neli noort kutti , võtsid , võtsid napsu , vanemad olid kodus , jaanipäev ja hommikup- , no põhimõtteliselt jaanipäeval ju kõik käibki öö läbi ja hommikul pole ööd , üks arvas , et ta tahaks ikkagi koju ja siis leiti , et äh, siin ju buss vedeleb , seitsmekohaline , et viskame suika ära . mindi , juhil oli joove üks koma üheksakümmend üks promilli . ja siis sa oled seal virtuaalreaals , prillid , ja see on see , buss on joonistatud noh , niisugune nagu läbipaistvana , nüüd inimeste õnneks on need liiklusõnnetuse mannekeenid , et sa päris inimesi seal sees , sees ei pea nägema , kõigil on niimoodi hästi ilus graafik , noh see on hästi professionaalselt , nagu me näeme ulmefilmides või mingi noh , juurde joonistatud nii-öelda no, nimi , noh eesnimi , palju promille , eks ju , hakkavad minema , jõudsid äh, ühe kuti juurde koju , tegelikult koju mindi viima , ta oli teinud juba ukse lahti ja et aa ah, , et aa ah, , te lähtete siit veel edasi , ma tulen ka ikkagi kaasa , paneme . tee pealt võeti peale kolm hääletajat , kellest üks oli kaine , ka noored , noored kutid . üks oli kaine ja see kaine inimene istus ka sinna autosse . ja siis on , siis on niimoodi , see on niisugune maantee , tee ääres on puud , sa eest näed , see buss tuleb ja see on ehitatud , miks ka seal näiteks oli see , et miks ei läinud süda pahaks , et seal on see mõõtkava ja kõik asjad on nagu paigas et kiirust , et kui sa vaatad alla , et sul ei teki mingit nagu , ühesõnaga , see buss tuleb ja selgitatakse , et seal see , see on läbipaistev , kõrvalistuja hakkas juhile õlut ulatama , juht pillas selle maha , hakkas seda püüdma , samal ajal , eks ju , käsi keerab rooli sinna , kuhu su pea läheb , kaldus tee veerele , kõik hakkasid karjuma , keeras tagasi , Läks teisele poole ja siis , kui kolmas pöörang , siis juba hakkas füüsika tööle ja see buss lendas külili . ja siis hakkab pihta niimoodi , seal kõrval jookseb sekund . liiklusõnnetus algusest neli koma kuus sekundit , neli koma seitse , ta näitab , kuidas need kehad autos , kellel oli vöö , kellel polnud , umbes nii , need kaks sellel hetkel ilmselt juba olid surnud , juba on kiri niimoodi juures , hukkunud hetkega , niimoodi kuidas see buss käib üle katuse , kuidas noh , kes millisest aknast see mannekeen lendab välja , kuhu , eks ju , kuidas see buss lendab tast üle , kuidas buss lõpetab vastu puud nagu , mis siis veel juhtus sellega , kes veel autosse järgi oli teadnud , mis juhtus pärast seda kokkupõr- . siis vahepeal seal päris politseiametnik , seal on võetud noh , niimoodi , inimesed lihtsalt räägivad selgelt vahepeal korraks nagu , no kõik friisib , siis see politseiametnik seisab keset seda juhtumit , selgitab , näitab , siin oli nii , mis juhtus , natuke niisugust emotsionaalselt , noh täpselt see , et , et otsustas ikka kaasa sõita , noh nagu kõik see mm. kaheksa minutit . lõpuks seal räägitakse veel see asi lahti , milles taustal on kolm laibakotti niimoodi , kolm tükki hukkusid . et noh , et muidugi noh , et hästi räägitakse see , et kui sa näed neid reaalseid , peaks näitama neid liiklusõnnetuste pilte , aga tegelikult ei pea , noh , ei pea näitama laipu , ei pea näitama verd ja rupskeid , see , mis seal oli , see oli lihtsalt nii muidugi , natuke on see , et sa oled vanem inimene , nagu mina , sa oled lapsevanem . et sa tegelikult , mul üks laps on sinna vanusesse jõudmas , sa näed tegelikult seal nii-öelda , kui sa oled empaatiline inimene , sa näed seal bussis juba oma nagu noh , oma lapsi , ja siis see mõjus ilmselt mulle selle pärast nagu veel eriti retsilt . et mingi , muidugi mingi ülbik üheksateistaastane tõenäoliselt noh , mõni , mõni eriline võib kindlasti ka irvitada seal selle noh , et jube kihvt või jube naljakas video , ma loodan , et mitte . aga jah , et see on nagu esimene katsetus , sinna ümber hakatakse töötamagi nüüd metoodikat , et kuidas seda noh , et see ei oleks lihtsalt toores see , et paneme inimestel prillid pähe ja šokeerime neid . vaid et mis võiks sinna siis selle ette käia , kas milline tund või koolitus peaks sellele järgnema , et just seda riskikäitumist autoõppijatele või kas või juba keskkoolis niimoodi , isegi kui keegi ei ole le- , sest et see ei ole ainult auto juhtimisega seotud . see on juhtimises seotud sellega , et kurat , ära roni sinna autosse . sest et sellest hetkest , kui sa ronid purjus juhiga autosse , sa oled reisija ja sa ei saa mitte midagi teha . sa oled üks nendest , kes seal lendab sealt bussist välja . et nagu noh , vau väga rätselise , väga , aga väga nagu hästi tehtud ja sellel võiks olla nagu päriselt aga, aga kust seda nüüd siis näha saab , mis sellest saab , on see mingi asi , mis jääb sinna nagu kuskile või ? see nüüd oleneb , see oleneb täiesti , see oleneb alates autokoolidest ja Transpordiametist , et kuidas , kui selline asi on valmis töötatud , eks ju , noh kindlasti loomulikult see on ka sihiga seal noh , ikkagi pigem ka , ka Maa välis , ka , ka kuskile mujale , noh niimoodi , et ka mitte ainult Eestis , et see ei ole nagu see juhtum oli Eestist , aga seda tehnoloogiat saaks ka mujal , et juba on siin noh , plaanitud , et neid VR-seadmeid juurde , et noh , nüüd hakkabki see töö pihta , et kuna see üks klipp on valmis , aga see muidugi sinna ei jää , et sinna see , sedasama klippi veel ehitatakse edasi . seal toodi , toodi välja ka see , et noh , et mispärast , et siis mingi psühholoog räägib , et mis nende , noh , mis nende noortega edasi saab , eks ju . millega ta edasi peab elama , kuidas nagu , et , et see klipp ei olnud veel valmis lõpuni et no sellest võiks kindlasti midagi tulla , ma ei tea , arvestades seda noh , ma ei saa kõike riigi kaela panna , aga minu arust keegi peaks selle ära no, , keegi peaks sellega edasi tegelema . ma tean , alati jõuad seal , et noh , et kui riik tahaks eks ju midagi osta , olles ise kunagi ametnik olnud , sa näed midagi jube ägedat , sa ei saa seda osta , sa pead tegema hanke , noh . sa ei tohi hanget kellelegi kätte mängida , sa pead ei. nagu nii , kaua , nüüd teeme hanke , kuigi ma tean näiteks , et ongi ainult üks asi , on no, nii kihvti asja valmis teinud , ei . noh , ma ei tea no, . Nagu ma väga loodan , et sellest midagi saab ja ma arvan , et see võiks päästa nii mõnegi nagu inimese selles mõttes otseselt elu , kes lihtsalt pärast selle nägemist ei roni purjus auto , purjus juhiga koos autosse . vot , aga ma jätan oma need selle ühe välisreisi , siis see on tegelikult noh , proovisõit , jätan järgmisesse saatesse . sest et siin on läinud pikalt , see on olnud väga emotsionaalne saade , ma olen endaga täiesti läbi juba <laughs> , lähme Martiniga stuudiost välja , vaidleme edasi , mida riik peaks tegema . vot , aga suur tänu , et kuulasite ! see on saade sulle , kui sul pole päris ükskõik , millise autoga sa sõidad .